Pero bèrdat, Babu, tin hopi reto den enseñansa i mi ta kere ku despues di vários aña ku, ya, bo por wak ku invershon no a wòrdu destiná pa renovashon di skolnan, pa bin ku material ku tur esakinan, e ta krese, bo sa, ta yega un momento ku, ya, bo ta krea un domino effect pasobra un edifisio ku a wòrdu neglishá no ta drecha su mes. Bisando esei tambe atrobe, ya, e gobièrnu nobo a sinta i a haña tur e retonan aki i tin asina hopi di e problemanan ku mester wòrdu atendí ku, ya, mi ta komprondé ku niun hende ke tene palabra tene pasenshi, pasobra nan a tene pasenshi pa hopi aña i e no ta fair tampoko pa nan. Nan kier un solushon i mi ta sigur ku minister Gerlien Croes ta bezig ku e solushon tambe. Lokual ku mi sa si di edifisio di ku no ta bou di, bo por bisa, auspicio, bou di kontrol di gobièrnu, e ta na e schoolbesturen pa anan bin ku un begroting, anto pa entregá esakinan pa e tipo di konan aki por wòrdu solushoná i ku minister por atendé ku nan. Minister no por bai den un schoolbestuur anto bisa: "Tende, mi ta wak bo skol ta dañá, anto ami ta bin bo sa manera eenzijdig," pasobra mañan tambe ora schoolbesturen tambe ta rabia si un minister bin mete den nan schoolbestuur. Dus bo mester mantené e hierarkia manera ku el a wòrdu opgezet, i si bo no ta gusta e hierarkia, ora laga nos eliminá full tur schoolbestuur, anto laga minister disidí riba tur kos. I mi ta kere esei ta bai ta e solushon tampoko. Dus bo mester e skolnan ku mester ayuda, ta e schoolbestuur mester hasi e trabounan pa mehorá. Dus un minister no por entrometé den esei.